Moin. Plattdüütsch lehren. Plattlex Nummer 3. Binnen in't Huus. Dat Huus vun de Familie hett veer Rüüm, dree Slaapkamern un een grote Stuuv. De Kamern sünd baven. De Stuuv un de Köök sünd ünnen. Twüschen ünnen un baven is en Trepp. De Kamern vun de Kinner sünd nich groot. De Slaapkamer vun Vadder un Moder is grötter. Dat is de Kamer vun de Öllern. In elk Slaapkamer is een Bett un tominnst een Disch, een Stohl un een Schapp. Baven is ok de gröttere Baadstuuv. De lüttere Baadstuuv ünnen hett keen Wann un keen Dusch, blots en Klo, en Handsteen un en Spegel. De grote Stuuv hett en Disch, en Rollbank, Löhnstöhl un en Fernseher. Ok en Döör na den Goorn. Düsse Saken sünd in de Stuuv. De Köök is blang de grote Stuuv. Se is nich besünners groot. Se hett en poor Schappen, en Köhlschapp, en Spööl un en Heerd mit Backaven. Över de Spööl is en lütt Fenster. Düsse Saken sünd in de Köök. In de Kökenschappen is allerlei Reedschupp för Kaken, Backen un Eten. Putt, Pütt. Pann, Pann. Ketel, Ketels. Kann, Kann. Schöttel, Schötteln. Kumm, Kumm. Töller, Töllers. Sleev, Sleevs. Kehl, Kehlen. Köpp, Köppen. Beker, Bekers. Glas, Glöös. Mess, Messen. Gavel, Gavels. Lepel, Lepels. Twüschen de grote Stuuv un de Köök is en Eetsittelsch. Dor itt de Familie all ehr Mahltieden. Tschüüs. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is Leven un Lehren.